Kali ase. शिलान्यास करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी से निवेदन करती हूँ। अब मैं निवेदन करती हूँ, अभिवादन करें। ये एक झांकी है। Happy Carnival of साथ ही माननीय तुलसीराम लक्ष्मण जी देख रहे हैं, Happy Carnival of ये दिखाई है Happy Carnival of Jacket Joy। आज भी इतनी बड़ी संख्या में आप यहाँ आए, दूर दूर से हमें आशीर्वाद देने आए, और वो भी उमंग, उत्साह और उत्सव के मूड में रंग बेरंगी अपनी परंपरागत वेशभूषा में, और जिस प्रकार से यहाँ प्रवेश द्वार पर यहाँ के सभी जनजातियों ने अपनी पारंपरिक परंपरा के अनुसार हम सबको जो आशीर्वाद दिए, मैं आपका हृदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। भाइयों बहनों, ये सुखद संयोग है कि आज जब देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, तब हम इस धरती के महान सपूत लचित बोरफुकन जी की 400वीं जन्म जयंती भी मना रहे हैं। उनका जीवन राष्ट्रभक्ति और राष्ट्रशक्ति की प्रेरणा। कार्बी आंगलोंग से देश के इस महान नायक को मैं आदरपूर्वक नमन करता हूं, उनको श्रद्धांजलि देता हूं। साथियों, भाजपा की डबल इंजन की सरकार जहां भी हो, वहां सबका साथ, सबका सबका विश्वास और सबका प्रयास, इसी भावना से काम करते हैं। आज ये संकल्प कार्बी आंगलोंग की धरती पर 1000 करोड़ रुपए के अनेक प्रोजेक्ट का शिलान्यास आज यहाँ पर किया गया। डिग्री कॉलेज हो, वेटरनरी कॉलेज हो, एग्रीकल्चर कॉलेज हो, उच्च शिक्षा के लिए संकल्प लिए हैं, उसमें से एक महत्वपूर्ण संकल्प है अमृत सरोवरों के निर्माण। हर जिले में कम से कम 75,000 अमृत सरोवर के निर्माण का लक्ष्य, इसकी शुरुआत की। मुझे खुशी है कि आज असम में भी 2600 से भी अधिक अमृत सरोवर बनाने का काम शुरू हो रहा है। ये सरोवरों का निर्माण पूरी तरह से जन भागीदारी पर आधारित है। ऐसे सरोवरों की तो जनजातीय समाज में एक समृद्ध परंपरा भी रही। इससे गांव में पानी के भंडार तो बनेंगे ही, इसके साथ साथ ये कमाई के भी स्रोत बनेंगे। असम में मछली तो भोजन और आजीविका का एक अहम साधन है। इन अमृत सरोवरों से मछली पालन आज जब कोई असम के जनजातीय क्षेत्रों में आता है, नॉर्थ ईस्ट के दूसरे राज्यों में जाता है, तो हालात को बदलते देखकर उसे भी अच्छा लगता है। कार्बी आंगलोंग या फिर इसी पर ही काम कर रहे हैं। साथियों, आप भली भांति जानते हैं, मैंने आपकी समस्याओं को, इस क्षेत्र की दिक्कतों को आप ही के परिवार के सदस्य के रूप में, आप ही के भाई की तरह, आप ही के बेटे की तरह मैंने हर मुसीबत को समझने की कोशिश की। और आपने मुझे बुद्धि से कम, दिलों से ज्यादा समझाया। आपने हर बार मेरे दिल को छू लिया है, मेरे दिल को जीत लिया। हम मिल चुके हैं, आज पूरा देश ये देख रहा है कि बीते सालों में हिंसा, अराजकता और अविश्वास की दशकों की इस पुरानी समस्याएं कैसे उसका समाधान किया जा रहा है, कैसे रास्ते खोजे जा रहे हैं। कभी along pamelo, ilitum aphan jumesen along nangpajutpo. So, ladies and gentlemen, thanks to Rupina Kropi for performing a beautiful number, solo number. So next, may I call upon Sarthe Rongpi, a renowned singer of Karbi Anglong, to present a solo number. এইখিনিতে এটি ঘোষণা কৰিব ওলাইছো। আমাৰ মঞ্চৰ ঠিক সন্মুখৰ ফালে, পাছফালে থকা যিসকল ৰাইজ, তেওঁলোকক মঞ্চৰ বাওঁফালে আহিবলৈ আমি অনুৰোধ জনালো। যিসকল ভলেণ্টিয়াৰ্ছ এই খেলপথাৰত আছে, আমি তেওঁলোকক যিসকল ৰাইজ এই খেলপথাৰত Langdong along 37 projects, chetan chetan 37 projects. Alangtum nangklemji la. Pini Prime Minister pen pini la kethom, yang pini lang Foundation Stone ka di kuri kang lo. Si ning arong pulo he lapen hala kaprek atum ta prapjin pen hala ta implement keprap nangji pusi nelitum ke tubomlo. Lapen Karbi Anglong lapen Dima Hasao abaire ta akaprek eight districts along do Karbi atum. 5 lakh ta sose Karbi atum hadak do, lasi hatum ta arji ding-o pen isi demand do, isi kemang do lake, hala ta Karbi atum ke ST kali, status avedet mat, lasi ST status avedet masi pini ni akaprek advance mane society amonit atum pen ata competition do he, siksa kare he. Lasi halatum aphan ta prapjin pen ST status nangpi nangji pusi nelitum pu he. Lapen accord along ta do 3.5, la clause 3.5 along laso accord along ta la accord do. Lasi la ta prapjin pen implement nangji pusi nelitum pubomlo lapen non nangtum ta laso alam paklangji pusi nelitum. Lapen sir, non la, laso tangke anta implement mitelo sitame lapu isi autonomous state along kedo nangji elements an ke anta laso accord along ta dojat. Kas amen abang si autonomous state kali jon. Non nangli mathatha isi Sainik School pu ke isi state along si do mati, non ke ta ke Sainik School ta dopo, university pu, hai hai ke isi airport ja ke isi autonomous state ba separate state along si do mati, lahai tangke. Sitame non ke la, ito non ke lahai ta dojatlo. Lasi amen abang ke autonomous state kali sitame autonomous state along kedo nangji elements an ke ladak dojatlo, power an ke lapen nelitum lo autonomous state abang ke, labang ta nelitum non anta ingtonte nelitum ke. Nelitum ingtonte la autonomous state ke lake rat atum demand, lasi rat atum demand apot nelitum ta laso rat along, laso demand along kaita nelitum ke chitudunji, klemdunji, cherapdunji, nelitum laso ke, apa ke ingtonte la. Lapen sir, ison lang la non, nanglitum Assam front atum la case do mati di, nanglitum case lo si withdraw lang, ko nangding lo. Oh, case la non nelitum songthrok aphan ta he, la criminal case pending dolang nelitum he. Lasi laso criminal case abang ke lapu nelitum ke non ke peace accord chetok-etlo, nelitum peace ke abang ke pepolo. Di, nelitum compromise ke pepolo. Jongsi nelitum aphan non ta criminal case pending dobomlang, pute ne compromise nangpo ale avedet. Sorkar aphan nelitum pulo. Di, Assam sorkar lapen India sorkar case hini dokok. Assam sorkar case adha do, lapen kaprek atum ke India government atum pen pini halatum agency atum pen ta case dokok. Anke lasi, la hini sorkar ta nelitum aphan la pending kedo a case an withdraw jap ne. Assam sorkar ke prapjin pen withdraw detpo pusi alangtum non MLA nangpulo lapen non klembomlo. Prapjin pen Assam sorkar pen klem nangji akam an ke la case aputhak ke atum klem jap. Non hala India government pen dolang, ya halatum agency pen dolang la NIA pu a case hai hai ke. Lahai atum dolang. Hala abang ta nelitum chingkibomlo. Hala ta ini ke nelitum kachikroi tang do ke. Prapjin pen hala ta withdraw nangji pusi nelitum ke ningthelo lapen withdraw nangpo aru withdraw de pulote nelitum ke peace accord kachetok ke ale, peace negotiation ke ale, avelo compromise ke ale. Lasi sorkar alangtum ta chini nangpo, lapen si aru nangtum media beta, so alam neli pangdak. Thank you. Acha, acha, sir. Ison alam, sir. Yang amonit atum a sentiment aphan lake hurt det ta hai he. Neli ta something kamathalo, athema kedang an alam arjulong, jitu 10 seats open khot khot khot. Oh, kalang, sir. Sitame 100% ke reservation ke nelitum ta un-edetlo. Sitame nelitum matha abang ke influx abang ke bom avelo lake vangbompo. Lasi la influx kebomji aphansi isi a-policy enlo nelitum la kubro ho, ladak a Karbi arat aphan keraiji aphan isi policy enlo, lasi nelitum aphan prai non ke prai 80% neli ke reservation longlo ke, 70-80% ke reservation bidetlo mati non ta nelitum. Lasi 70% reservation neli ST atum aphan, Karbi atum aphan pidet aphi ke 30% ba 20% abang ke nelitum ta un-edetlo la abang ke. Sitame rat atum nelitum non chingvai bomlo, la kaprek atum ta chingvai bomlo, la 100% un-e ma la aphan nelitum mo aphi la kachingvai thu nangkok. La 10 seat kipi abang ke thang alam ave pu yan mo sir nanglitum? Thang alam ave pu kali. Sitame nangli kosonlo kebonji, influx kosonlo bonji. Bang monit nang, ante bang monit si dak nangdo-o pulote hatum si nang-ong nang, non hatum si nang-ong tanglo. Ili ke non ta, non la political leader atum ke pubomlo, itum ke 40% menlo, bang athe si 60% menlo pu. Tame hang are, hang jujot ke solution ave mati. Laso solution kopilo? Influx nangli ta bon-e, nangli longle jakong do, neli longle jakong do. Influx laso nangli bon ta un-e, sitame ladak pen Karbi akhei kopusi kerengdunpo? Karbi akhei aphan kopusi kacheraipo? Late la reservation policy jalo. Lasi neli mo pen ta pubomlo, 80% nelitum reservation ke unlo, tame 20% abang un-edetlo. Aru la 20% ma pi un-e aphan ta, nangtum ta bor-i non, nelitum ta bor-ipo, kadokave ta bor-i nang, 100% reservation undet pulote nelitum ta ning aronglo, ning lake, ning kehanghe kalilo. Sitame un-edetlo nelitum. Thank you. APHLC asong pen Langpher constituency along kangdang amei kangni. Labangso amei along bang 100 arat atum chetongdun. Lapen bangso amei along kadokave chingvai chingsai pen non nangkeleji KAAC kilik along Langpher constituency pen ke Kong Rongpi aphansi APHLC a-candidate ingvaiponlo. Kong Rongpi pen nangkethandun ke, kedamtang penang an aningkan pen APHLC asong aphan Langpher angkang arlo BJP atum nangpalut longle. Mei jongsi dolo pulote nangplung phun titi. Bonta non ke Langpher arat atum ta chelar tanglo. Lapen APHLC asong aphan ning chethe pamelo. Kaprek kaprek asong along klembang atum ta joijoi pen ke APHLC aphansi nangcherap nangchetodun do. Lapen APP punon, BJP punon, lapen JCCPA punon, lahai atum aphan thangta kaphere ave. Lapen JCCPA ke Langpher pen akaprek ke chini abang ta ave. Langpher along kedo JCCPA atum ke BJP B team saidelo. Lapen APHLC ameiphu J.I. Kathar pen kedamtang Sarupathar along Congress amei kedo ahut abarim APHLC General Secretary Jona Terang pen kaningjepon, J.I. Kathar ke CEM Tuliram Ronghang alongsi election kethur aphan tangka ke-endam pu alam ke angkur kave alamlo. Lapen neli CEM Tuliram Ronghang along pen tangka ke-endam pu a-proof ta ave pusi J.I. Kathar pen ningje. Lapen non nangkeleji KAAC election along ke APHLC pen longkre nerkep a-constituency along pen haiji. Lapen council ta APHLC si chari longji pusi J.I. Kathar pen ningjepon. News Desk Report, TK News. BJP go back! Go back, go back! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprai Committee! Hemprai Committee! Hemprai Committee! Longri-kep kejor itum chekroikre! Bolpi pupe lake Karbi arong sese. Rongkut pulo, Loringthepi pulo lapen akaprek kaprek arong do-olang. Seta 953 aningkan. Ladak kitab along do, labangso kitab along do, 953 aningkan. Jakhongpo 21 arni, isi a-law pe-pass det. Dak council atum pusi kipu, seta dak council atum asohi ave. Labang isi itum kelang le lang dolang. Pu-an aningkan ta damtanglo, ilitum secretary, CEM, EM atum ta, MLA, MP atum ta laso alam langledetlo. Ladak ketok ke lapu helo ho, aphrang pen ilitum methang aron, longle kacheroi aron, longle kachepi aron, laheihui an than laplo, lahelo yo. Lahelo aron kedo, ilitum aphrang ke patta long-etlo Karbi atum aron ateng pen. La District Council ave ako ta, British atum vangve ako ta, Assamese atum vangve ako ta, ilitum methang aron do-etlo aphrang. Lapen ha bangso aron ke lapu helo, non rong asar dak do, rong asar atum chechiniji. Rong asar atum lapen ke haladak riso basa atum mane ne atum chingvaipo, servan ke atum chingvaipo, anke jok aphan seta patta kepiji aphan chesikpo lapen pidet titi. Lake nangramlo, lake Terang hem aramlo, Hanse Timung hem aramlo pusi piji. Lahelo patta lo. Kehok lake, patta pu kehok pu aphan. Lasi aram kehok, ram pu ke lake apinong ahavar lo lake. Lasi Mizoram, Mizo atum ta ram pusi havar aphan kipu. Lapen halatum alongle alo along ta aram pusi halatum ta chipu. Ilitum ta ason thakthaksi ilitum aron ke aram. Amat la non Uttar Borbil bethe anke Karbi atum aram ahavar saisel. Amat halabangso patta abang Sixth Schedule kipu ke nangmethang aron si chepangtang nangji pusi dak kipu. Lapen la kapangtangvek aphansi kapangtangji lok aphansi Sixth Schedule kaselam lo. Nangtum methang aron chepedo nangji, choksi chot ante pechok nangji pusi ladak kipu. Paragraph 3 alongsi dak kipu. Paragraph angdengpi kethom alongsi kipu. Dak. Lapen ha constituent assembly debates along lahei alam toklam lo. Amat kopilo cheplangthu. La Keche atum aron en nangne pusi la Sixth Schedule le kaselam lo. Amat ilitum CEM, EM atum kilu pen ajok, MLA atum kilu pen ajok. Lapen rat atum ta kilu pen ajok. Ilitum amethang aron abang ke chevarphit lo. 1953 aningkan Jakhong po 21 arni. Amat ilitum apatta kethan laplo. Amat ajahak amonit atum Karbi atum Dimasa atum dak pen katlo. Lake kat amat athema latum aphan ke bedokhol pusi pukoklo. Nangtum ke na, nang patta ave ke puthuronglo. Hala Assam Land Revenue Regulation a To, pini kedamtang arni pen le mathalo pulo tangte, pini arni abang ke nelitum ning kethe do. Te kedamtang arni ningkan hini aphrang ke nelitum dak APHLC pu aphan Langpher along sonsi nangchakche. Komatlo pulo tangte BJP atum nelitum aphan kopilo pulo tangte meeting dolo pulo tangte hadak nangphlungphun nangphlungphun. Lasonsi theklong. Sitame pini arni ke lalo, nelitum amonit atum anta khei aphan kachesong chini pemelo, longri aphan kopuson si kepejok nangji ma, la chini peme, pini ilitum thanjoklo, lason. Lasi pini Langpher arat ke chelar tanglo. Lapen Langpher arat itum ontoto ketherak lang tanglo. Je itum APHLC aphan cherap chetodunde ra bang akhei aphan pehaidun rong. Pen APHLC aphan pu pene pena koi tekang rok ra bang abedun ronglo pulo tangte mo arnisi itum ketherak nangji lake ephrangsi nanghongkok pu alam Langpher arat chini peme. Lasi pini Langpher arat lake APHLC aphan cherappik lapen ke-ongdung akoson puthulang, netum non athak abangke nangdun haihelo, sitame arlo abangke netum untik si nangcherapdun pu abangke nangchechak peme. Lapen ajok neli non haiji, lapen rap ajito pen angthek theklong pen ajok neli ning thepik. Ake non Aam Aadmi Party pu non lapen akaprek asong ta ako dothulang, nangpaklangpli pudamdetlo nang. JCCPA pu sitame dak along do. Sitame JCCPA pu non, Aam Aadmi Party pu non, la netum akaphere damthang ta ave. Pilo pulo tangte halabangso Aam Aadmi Party pu atum ke netum nong kevang amonit kali. Netum APHLC pu amonit an thu ke ba dule chongthui sita nohok ta kathekthe. Even neli sitame APHLC aphan kroikthedetlo. Komat kopine kamatha matha pu sitame neli piso, neli hem asor ta nang neli along nangdundedetji. Lasonsi netum APHLC te class kipi. Lake netum APHLC pen ke badu ta nangbhag ne. Hala non Aam Aadmi Party ta ho, lapen akaprek kaprek kedun ta ho, lake netum amonit masi kali lake. Lasi halatum ke kopilo pulo tangte mo apor si nangthan pulo atum ke. Non la JCCPA aphan ta kaphereji angring ave. Nelitum la JCCPA aphan kaphere angring thangta ave. Athe JCCPA aphan ke akaprek ahavar atum chini amde. Sitame la Langpher ahavar along ke JCCPA pu amonit an ke ke-ongdung ke BJP alongsi hala leaders ta kethe atum daksi chepe-ok do. Are. Hai. Sitame bang rat atum ta nonke reset. BJP B team. BJP latum ke B team. Direct BJP pen itum aphan nang-attack lo pulo tangte rat atum chinidetji pu alam pusi alanglitum labangso JCCPA pu along ludun chok. Achor arlo ludun chok pensi pini la ke-ongdung APHLC arat aphan pabanghuji pu aphan alanglitum keklem lake. Lake itum rat atum chini peme, tapi itum labangso alam kethan peklar dak. Government atumsi circular pi nesi kipidun titi labangke. Lasi latum kipudam abangke kamatha ke latum Christian, Muslim latum minority pulo, Buddhist atum, Sikh atum laheihui minority pulo. Lasi alanglitum kipudam ke neli achini ke alanglitum minority department pen alelong lapen dak council pen dak alelong. Lapot la council pen alelong ledet nangji pusi pupo halatum. Seta nelitum kachini lapen ketheklong ke hala minority development a department ke non ke avedetlo kalake. Officer ta ave lake. Council along ta ave lapen elan kopine minority chairman pu ta kedo jongjong thang ale ta ave. Ako bang anu kaprek adhormo atum aphan neli pudunde. Seta nelitum Christian nonke de, nelitum minority pu le nelitum chipu itum te dak ke Karbi Anglong ke. Nelitum Karbi pu abangsi jasemet kipu. Karbi atum an ke pu. Seta lake hala Bhagavad Gita le langdamlote hedi. Hindu pu kachipu atum abangsi ST pu hok longle. Hala ke pulo, Krishna si kipu. Pirthe ke pu. Class three do. Bamun do, Kshatriya do, Vaishya do, lapen Shudra. Class three do, monit akhei ave pusi kipu. Hindu atum abangke monit akhei ave. Lasi a class si dochot pusi kipu. A class si dochot pulote Hindu pu chipudunlote alanglitum schedule caste, Shudra lapen mandun nangpo. Akangdei ne a caste lapu je mandun tu ne. Christian atum abangke neli kachini ateng ke Bible along ke along tita tribal pu alam, tribe pu alam tokthu-et dak abangke. Mo Hemphu kevangthuji ahut ta la kadokave a tribe atum ta doji pusi Bible along eputhu. Lathu ke neli ke le pacho an kapan pinchong alam kali lake. Tane penap noreng. Tribal, tribe atum aphan ke thangta ale avelo lake. Hala lo hidi luksan dunchot lahenlo cheplangji ke. Athema itum halatum kevang ke, latum kevanvek ke neli kachini ke Bongo Sena atum si kevan lake. Bongo Sena atum hala RSS pu chekrongdunlo. Amat hala RSS atum ke ahoklo mesenlo pu Bongo Sena atum matha. Seta Bongo Sena atum ke Bongo Bhumi si kapinchongji pusi halatum kipu ke hedi. Halatum a leaflet along kitab along ketok Bongo Bhumi pinchongpo. Bongo Bhumi pulote la North East kedo-an, Assam ta Karbi Anglong, Meghalaya, Nagaland kedo-an lapen lapu Tripura, Bangladesh lapen West Bengal lapen ha Andaman and Nicobar an pusi kipu ke lake. Lasi latum la Bongo Sena atum keklem ke lake dak kachepeklang ke dak Karbi Anglong ke latum minority sung-olo pu. Therak thumeme alam. Latum abangke, latum a minority ke ha West Bengal ta do, Bangladesh ta do, latum ke ha London South Hall along ta dopik latum abangke. Latum minority kali, Bongali, Bihari atum ke. Minority ke dak itum tribe atum si minority. Lasi tribe atum aphan kelangji aphan la Sixth Schedule kebilo. Anke non jongsi Prime Minister dak vangra, nelitum kachini ateng ke alam ke latum pupedetji. Seta la kevang nongnong Karbi atum alongsi kevang pu asonte Karbi atum, tribal atum konat ma ke-ongnei hadak si dam nangji ke ante. Neli pubomlo, Ingras atum kedo ahut 1992 aningkan. Haladak Singhason Anglong, Inglongpo Anglong, haladak aeroplane kesunji aphan, haladak selam-etlo, helipad selam-etlo. Haladak le nangsun tame le. British atum kedo un ahut dong-e sun un pu ante non ma Modi pi apot sun un-e ra la Bongali atum along sun namronglo. Lake Bongali atum aphan halatum Bongo Sena a-rajdhani pu nangpachirji, lapen hala longri kep, Sixth Schedule, tribal area pen kethanpet alam kapatiniji aphan, kapithirji aphan si lake kevangchot. Lasi Karbi atum, tribal atum jongsi hadak dunra, arichar depdun thurong pulote, aning karong arichar depdun thurong pulote lake kilu thekthe tik alamlo. Lasi tribal lo kedundedet nang eson a-meeting ke. Kipu ke kaita puveklo. Non anta pubom la. Non netum klembom la, la meeting dobom kate rong bethe neli dam varet anta CM pensi poisa van pusi pule. CM poisa van pu di. Kipu la thuke lake ningjebompo lake. Ang ade angsi thapthor ke. Ili lake ningje nangnulo pu pudun un-elo. Approve ta ave. Approve, aproman ta ave lake. Ako ahok ta kali lake. Nelitum kachini ke Kong Rongpi lo, nelitum a-candidate. Alangli ingtang kring. Ingtang kring. Hala ajahak atum meeting nangpedo longle pu ahut nelitum aphan nangkephlung along along. chuning isi ningkan hini aphrang lo. Seta alangli pape dobor-idet, lathu ke. La amatsi netum chinilo alangli ingtang kring. Lapen alangli non chepangtang muchot pon netum alangliphan kapangtang muchot je kam si klemlo. Lapen alangli highway ki lake. Tangte nanglitum ko-anta constituency ke hai Yangring? Krenerkep ke netum highway ki pusi pu. Mane pining abang ke council abang ke APHLC pensi dolongpo. Lake theklorlo pusi netum matha.